Pemirsa, salami pandemi krama janten ngarumasayang wesanan kaon utamanyane ring widang kesehatan miwah ekonomi. Salami punika taler pemerintah sayan rajeg maupaya nganggen sumber sane kaduenang antuk ngawantu krama, ngaptiang samian krama sida ngaraksa rasa semangat mangda pandemi sida kalintangin becik. Wesanan pandemi sane dahat kaon janten matutang pemerintah antuk lili nabi saha nyaga ngimbangin pantaraning kesehatan miwah nangiang ekonomi. Lianan punika, pemerintah taler ngejantenang pisan nampenin pandemi COVID-19, napi malih molihang penyarengan saking krama. Pawatesan sane mamargi utamannyane ring parikrama perekonomian, sida kalanturang pradikrama sayuwakti disiplin, sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan inggihan ring nganggen masker, nyaga jarak fisik, tur setata ngwajikin tangan, nganggen sabun ring toya sane mambah, krama taler sampunang maboya. Bupati Bangli, Sang Nyoman Sedana Arta maosang, yadiastun kahanan ring tengahing pandemi nenten janten, krama patut madue rasa sumeken, santukan malarapan rasa sagilik saguluk inucap sida ngwantu ngarepin pandemi puniki. Bangli sane akehan nglimbak ring widang pertanian, janten pikobet puniki nenten ngaonang semangat krama antuk setata nglestariang pertanian. Ritepengan mangkin, pertanian kantun sida ngraksa becik, sane ngawinang sida nyokong panglimbakan perekonomian krama Bangli. Nah, mudah-mudahan kita harapkan situasi ini akan cepat berlalu, bukan hanya dari Kabupaten Bangli, tapi juga di Bali, di Indonesia, bahkan di seluruh dunia. Harapan kita adalah bagaimana vaksin yang sudah kita lakukan di banyak tempat ini juga bisa memberikan herd immunity kepada seluruh masyarakat Kabupaten Bangli. Dan tentu kita selaku pemerintah terus mengajak warga masyarakat untuk jangan putus asa. Kita adalah orang-orang yang kuat, kita harus optimis, kita bersama-sama bisa bangkit dan melewati masa-masa sulit ini. Kawewehin, pemerintah pacang setata mautsaha antuk nepasin kahanan kaon puniki, kantos vaksinasi sampun kaicen majeng samian krama. Ratna, Bali TV.